Assalamualaikum. Belajar bahasa Inggris menggunakan bahasa Sunda. Head, sirah atau mastaka. Hair, buuk atau rambut. Forehead, tarang. Eye, panon atau soca. Face, benget atau pamentu. Ear, jeli atau ceping. Eyebrow, halis. Nose, irung atau pangambu. Cheek, pipi. Nostril, liang irung atau pangambu. Lip, bibir atau lambe. Mouth, sungut atau mulut. Mouth edge, kumis. Tooth, huntu atau haus. Chin, dado. Neck, beheung. Shoulder, funduk. Throat, tikor. Chest, dada. Back, tonggung. Armpit, kelek. Stomach, beuteung. Pet, bujur atau imbit. Leg, suku atau sampean. Knee, tuur. Hand, leungeun atau panangan. Elbow, sikut atau siku. Finger, jajari. Thumb, jempol. Forefinger, curug. Middle finger, jajangku. Ring finger, jari manis. Little finger, cingir. Foot, suku atau sampean. Nail, kuku. Palm, dampal leungeun. Thigh, pingping. Toes, jari suku atau sampean. Calf, bitis. Skin, kulit. Sole, dampal suku atau sampean. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you.